Txawm kawg tus npawg ib yam los ua lub pob muag phab zib kuv cia kuv ceeb ntshai lawm. Muaj ib tug muam nws tau sau ib tsab ntawv rau kuv hais tias, Kub, kuv pom koj nyiam piav ub no es kuv nyiam koj piav thiab, kuv xav kom koj muab kuv zaj dab neeg coj los piav rau peb cov tub hluas ntxhais hluas ib txoj kev kawm no yom. Ces nej puas paub hais tias thaum kuv mloog nws zaj dab neeg na, ua rau kuv sawv pob qa kawm thiab ua rau kuv kuj ntshai kawg thiab na. Nws tsis yog dab, tsis yog dab tsi yom, tab sis yog ib qho ua kev kawm rau peb txhua leej txhua tus. Tseem ceeb tshaj plaws mas yog cov tub hluas ntxhais hluas nej mus kawm kawm ntawv yom, es nej nyiam mus haus dej haus cawv no na. Ces qhov teeb meem no rov qab muab tig mus rau xyoo 2018 no yom. Tus muam muab nws zaj dab neeg rau kuv no ces kuv yuav muab nws lub npe hu li Siab no yom. Ces nws Siab nws tau hais tias nws nyob rau 52, ces nws muaj ib tug niam hluas kwv tij no yom. Kuv yuav tsis qhia hais tias nkawd qhov sib txheeb li cas, kuv tsuas qhia ntawd kom nej paub hais tias nkawd yog phooj yog ywg, yog txheeb yog ze xwb yom. Ces nws tau muaj ib tug niam hluas lub npe hu li nws thiab, tau tham tau ib tug hluas nraug yog Hmoob Thaib no yom. Ces tom qab ntawd no ces nws tus niam hluas nkawd tuaj hais rau nws hais tias, Niam laus, kuv tham tau ib tug hluas nraug nyob rau sab Thaib teb, es nws yuav tuaj saib kuv, es koj puas khoom? Yog koj khoom no ces thov koj ua kuv luag wb mus saib nws, mus ntsib nws no yom. Ces nws kuj hais tias, o, nws kuj tsis ua dab tsi thiab ces nws thiaj li hais tias, o, yog tuaj ces kom mam ua koj luag mus mas, es ua koj phooj ywg, ua koj luag no ces txog hnub nws tus hluas nraug Thaib ntawd tuaj txog no yom, ces nkawd tau mus pem 52 mus txog ntawm pab tus xais lawv nas sib ntsib, lawv yuav teem sib ntsib ntawd no na. Ces thaum nkawd pais txog ntawd no ces twb yog li 11 moos tav su no, tab sis thaum nkawd mus txog nrab ke no ces nkawd twb mus pom ib lub tsheb sib nraus no na, es tib neeg sab sab ntawd no yom. Ces nws tseem xav hais tias lawv tias, ub, lawv hais tias yus mus ub no mus ntsib ub no, ces yog hais tias yus pom neeg sab sab li no ces ntshe yus yuav tau nyiaj los li cas, ces nkawd tseem sib tso dag ntawd no yom. Ces thaum nkawd mus txog ntawd no ces tus hluas nraug Thaib tuaj txog na, ces lawv sib ntsib ntawm pab tus xais no ces nws tseem xav tias, ub, tej zaum ntshe tus hluas nraug no yuav coj nkawd mus yuav khoom ntawm kheem khoom los tab laj xaub xwb no. Tab sis tus hluas nraug Thaib no kuj hais tias, peb txhob nyob no es peb mus pem pas tauv no yom, pem lub khaj nab ngwm no yom, nej yeej paub na. Ces tias peb mus pem, peb mus si pem, mus caij nkoj pem no ces nkawd kuj tsis xav li cas thiab, nkawd kuj tias nkawd kam kawg ces mus no na. Ces lawv txawm mus txog pem nab ngwm pem no ces tus Hmoob Thaib ntawd tau hais tias, kuv muaj ob tug phooj ywg thiab es neb puas kam kuv hais nkawd tuaj nrog peb ua si no ces nkawd kuj tias tsis ua cas, tuaj ces tuaj xwb no ces lawv txawm tuaj nas sib ntsib ces ib pliag ob tug ntawd tuaj txog no yom, ces muaj ib tug ces nws txawm paub no, ib tug ces nws txawm paub ces lawv tseem sib nug sib nug ces tus ntawd mas tseem paub nws tus nus no na, ces lawv kuj sib paub me ntsis, kuj tsis sib paub zoo zoo tab sis sib paub no yom. Ces lawv haus haus cawv ib chim ua si noj mov tej ntawd ces twb yuav tsaus ntuj no yom, ces lawv kuj tias lawv los tsev. Tab sis thaum lawv los txog pem Dov Num no yom, nej paub Dov Num kawg, yog nej nyob hauv Vias Cas na, txoj kev mus nram qab teb no yom, ces los txog ntawd ces txawm muaj ib lub npab pham no na. Ces los txog ntawd muaj tsev so nyob ntawd tab sis lub tsev so ntawd ces muaj karaoke nyob hauv thiab. Ces lawv los txog ces lawv txawm los haus dej haus cawv ntawd ces nws tseem tias, lawv tseem hais tias, neb txhob maj mus tsev, peb nyob mus haus dej haus cawv ib pliag txog xya yim moo tso mam xa neb mus tsev no na. Ces nkawd tseem sib sib saib ces nkawd tias mus los mus mas no ces nkawd txawm nrog cov niag Hmoob ntawd pais haus cawv ua si no yom. Ces mus txog tod ces tus Hmoob Thaib ntawd tseem yaum tau zoo nkaus yog ob tug phooj ywg tuaj ntxiv ces tseem coj ib tug hluas nkauj tuaj ces lawv sib paub no. Ces cov phooj ywg tuaj ntawd mas nws hais tias yeej yog ib tug tib neeg muaj suab npe thiab yog nws hais lub npe ces lawv yeej paub no yom. Ces lawv txawm mus haus dej haus cawv ua si ib pliag ces txog ze ze 8 moo no na ces nws txawm hais rau tus tij laug Hmoob Thaib ntawd tias, tij laug, es twb lig lig 8 moo lawm es thov koj xa wb pem tsev yom no. Ces lawv tias, o, yog kawg yom, ze 8 moo ces mam xa neb mus tsev no. Tab sis lawv cov niag txiv neej lawv nyaj muaj li plaub tsib leeg ntawd na, lawv tau tawm mus nraum zoov no na, lawv tawm mus nraum zoov ces lawv tau xyov lawv mus ua lawv dab tsi ntev loo li 10 nas this no. Ces lawv los ces lawv nqa ob peb poom vais los ces lawv txawm muab tho ces lawv muab hliv ces lawv tias, yog neb yuav pem tsev no ces haus kom tas neb khob rau neb mus no yom. Peb nyob Nplog teb mas tej thaum peb ib co phooj ywg mus tsev mas peb kuj nyiam nyiam muab ib khob dej khob cawv rau lawv haus tias haus kom tas khob ntawd pauj qhov lawv tsis haus no na ces nkawd txawm tias, ces nws tias nws tsis tau haus vais dua no ces nws txawm muab saj ib qho xwb ces nws tsis haus no na. Tab sis nws tus niam hluas ntawd ces nws cia li muab haus tas nrho na, tab sis thaum nws haus ntawd no mas nws yeej qaug cawv heev tsawv no. Ces nws haus tas nrho no yom, ces nyob ntev loo li ib ob nas this xwb ces nws txawm hais rau tus niam laus hu li Siab no thiab yom hais tias, niam laus, kuv mus chav dej tso no ces nws txawm mus chav dej ntev loo li nyaj muaj peb plaub nas this no na. Ces nws los ces nws los txog ces nws quaj txwj txwv txwj txwv rau nws tus hluas nraug no yom, ces nws tias, ub, koj qaug dhau thov no ces lawv tseem tias, ub, yog hais tias koj tus niam hluas qaug dhau lawm no ces neb txhob xav li cas, es peb mus qheb ib lub npab pham rau neb pw, neb pw ua ke, es peb tus huam nab peb tus npawg tuaj tim Thaib tuaj nws sab dhau thiab na, ntshe nws mus xa tsis tau neb, es neb txhob xav li cas es tag kis neb mam mus tsev no ces txawm hais tias tus Hmoob Thaib ntawd los sab sab thiab ces nkawd thiaj tias, o, ua ntawd los tau mas no ces lawv txawm mus qheb npab pham rau nkawd pw no na. Ces nws tias tab sis nej yuav tsum, nws hais tias yog los ko mas nej yuav tsum muab tus kab ces rau kuv, kuv tsis xav kom nej tau kab ces, thov nej muab tus kab ces rau kuv no ces tau kawg no ces nws tus niam hluas mas nws tias thaum ntawd mas yeej feeb tsis meej li no, nws yeej ua tib niag es muag lim muag luav ho zoo nkaus yuav tsaug zog li cas ntawd no yom. Ces lawv mus pw ces nkawd mus txog ntua txog kiag hauv xwb ces kuv mam tso nws lub suab nej mloog no na. Es tus niam hluas pw nthi ntawm lub txaj xwb ces kuv twb tsis tau ua cas li ces nws cov tes taw ces tsis sib qhaib tag nrho lawm ces nws thiaj pw nrog li ces ab. Tom qab ntawd kiag xwb ces nws txawm rov qab ntsia loo na tus niam hluas hais kiag no rau nws thiab no. Yog tas, kawg tus npawg ib yam no ua kuv muag qab zib kuv ces kuv cia ntshai lawm. Ces nws ntshai tag li no yom, ces nws hu kiag rau nws muaj ib tug niam hluas kwv tij nkaus nyob 52 los qhov twg no yom, nws tias tuaj deb tsawv tuaj li ze 50 nas this los cas mam tuaj txog no. Ces nws hu kiag rau nkawd ces nkawd tias o, yog li ko mas ntshe nws tau tshuaj txhaum lawm na, coj nws mus tsau dej no ces nws txawm muab kiag nws tus niam hluas cab kiag mus tsau dej tod ces yeej muab nws yeej nti nti zoo ib yam li tej niag huaj cheej tej ntawd es dua tej khawb ncaws muab nws khawb, muab nws tej tsho no ua tib hais tias tej tsho me ces yeej tu tag li ces nws ntshai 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 ces nws quaj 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 no na, nws quaj thiab nws ho tseem tuav nws tus niam hluas tsau dej thiab no ces ib pliag nws ua nrov nrov ntawd ces tau muaj cov es phab nas ngas no ces nws ua hauj lwm hauv chaw ntawd lawv los ces nws thiaj tias nws nug tias seb lawv puas muaj tej niag tshuaj ntsim es yus tej thaum peb qaug cawv no ces peb nyiam hno tej ntawd no yom, ces tab sis lawv puas muaj koob thiab muaj tej niag tshuaj ntawd no ces lawv tau nrhiav koob thiab nrhiav tshuaj no ces nws muab zaws hno na ces cov niag phab nas ngas ntawd lawv tseem yuav thaij tab sis nws thov thov rau lawv tias thov nej txhob thaij os, kuv tsis xav kom tus niam hluas puas koob puas npe los yam no ces lawv kuj tsis thaij thiab no ces ib pliag xwb ces cov niag txiv neej Hmoob ntawd lawv tsis nyob twj ywm thiab no lawv txawm los ces lawv hais rau tias koj tus niam hluas koj xwb tsis ua cas ces nws nyob ntawm ko ces peb tus hauv nab mam li los saib es koj mus nrog peb haus cawv no no ces nws npau taws tshaj plaws nws cem tias nej cov neeg ntsej muag ntawm ko na, nej ua cas rau kuv tus niam hluas lawm cas nws ci zoo li no lawm nej kav tsij lav na no ces lawv tseem lawv muab nws chua chua ces nws npau taws nws tau muab ib tug Hmoob ntawd tuam nws dhau plaws hauv lub tsev no mus rau nram qhov rooj no yom ces lawv cia li nyias pais nyias lawv cia li pais tas no ces nws cia nws nrog nws tus niam hluas nyob ntawd no yom ces ib pliag ces nws ib tug niam hluas kwv tij thiab nws tus niam hluas kwv tij tus txiv mam tuaj txog no ces lawv mam li coj lawv mam li thauj mus tim hauv npaum mab hauv xov no yom ces nws hais tias tus niam hluas, nws tus niam hluas siab ntawd yom ces yeej tau es nws yeej qhov muag ntsug tag, yeej qhov muag dawb lias ces ntsej muag daj rhuv cuag tus tuag xwb no na ces nws yeej ntshai tshaj plaws ces txog tid ces lawv mus txog tim hauv npaum ces lawv muab nws txhuav tas no yom, rau qhov tej thaum peb noj tshuaj txhaum los lawv cas ntawd ces peb nyob Nplog teb ces lawv nyiam muab txhuav no yom ces lawv muab nws txhuav tag ces nws tseem feeb meej zog ces nws mam li, nws pheej hu hu ib tug lub npe li Siab Siab no ces lawv tias cov doctor los yog thaj maum tias nws pheej hu hu leej twg lub npe os no ces nws tias o yog kuv lub npe no ces nws txawm mus ntawd ces tus niam hluas tias ua Siab, kuv ntshai tias ntshe koj twb tso kuv pov tseg no, koj paub tias thaum kuv haus qhov ntawd tag ces kuv ntsia lawv zoo zoo nraug, kuv pom tias lawv muab kuv cab mus lawm es koj tso kuv tseg no es ua tsaug koj tseem pab kuv no ces nws txawm poob lub kua muag thiab nkawd txawm ntawd ces nws ho rov qab tus ntawd ho rov qab so nws qhov nws sab sab no yom. Ces tag qhov ntawd no ces tag kis ces lawv mam li nrhiav cov tib neeg ntawd lawv mam li cov nab thij ces lawv mam li xwb los ces mam li mus coj tau cov tib neeg es muab tshuaj rau nws tus niam hluas yom. Ces lawv mam li qhia hais tias yog kawg lawv yeej muab tshuaj lawv tias tshuaj xiam xaum no na. Lawv tias lawv yeej muab tshuaj xiam xaum rau nws tus niam hluas ntawd es nws tus niam hluas ntawd thiaj li ua li ntawd thiab lawv muab tshaj zog lawm no ces lawv thiaj li muab nplua poob yog 200,000 baht no na. 200,000 baht ces yog nyiaj Amelikas ces yeej yog 6,000 yom, 6,000 dollar. Ces tau muab 6,000 dollar coj los kho tus ntawd tag ces nws yeej hais tias nws muaj kev tu siab rau ib tug, muaj ob tug nws paub no yom, ib tug tuaj tom qab no mas yog lawv ib xeem, ho es yog nws cov txheeb ze no yom, ho ib tug mas yeej paub lawv thiab tab sis tseem muaj lub peev xwm ua tau li no rau nws no ces nws tias nws yeej tu siab kawg thiab nws xav muab qhov no coj los share rau peb cov tub hluas ntxhais hluas tseem ceeb tshaj plaws mas yog cov ntxhais no yom, hais tias yus tsis paub tib neeg ces kom txhob mus ntseeg lawv siab, txawm yus tus hauv tsev yus txheeb ze los lawv yeej tej thaum ces lawv yeej ua ntawd tau rau yus es xav muab qhov no ua ib qho kev kawm rau peb cov tub hluas ntxhais hluas tias kom ua si qhov twg kom ceev faj no na.